zinazofanana au zilizo zaidi ya hizo. Uliyevalishwa mikufu, uliyevalishwa taji, in the name of Jesus, ninakuvulisha hiyo taji, hiyo crown, ninakuvulisha huko hiyo taji, ninakuvulisha mikufu ya dhahabu, ninakuvulisha pete za majini, ninakuvulisha mikuku vya kwenye miguu, ninakuvulisha kila shanga za kiunoni za majini, ninakuvulisha kila nembo. Viondoke, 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 nimesema mimi, viondoke, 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 viondoke. Hakuna pa kujishikiza, ninasema vitu viondoke. Unapambana kutoka huko. Huyo ambaye alikuwa anafanya uasherati na wewe wakati umejifungua, ili atumie nguvu zako, atumie nguvu zako, atumie damu yako, in the name of Jesus, natangaza utoke huko na viungo vyote vyote vyote, na kuvulisha mavazi ya huko, kwa maana imeandikwa makoshata babakoshete. Wakasema mvulisheni nguo, mkamvalishe mavazi mapya, maana mwanangu huyo alikuwa amepotea. Katika jina la Yesu, huyo mwana mpotevu aliyekuwa na kula nguo za majini zikuondoke kwenye mwili wako, kwenye mwili wako, kwenye mwili wako, kwenye mwili wako. Hiyo ndoa imekufa, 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 hiyo ndoa imekufa. Kupitia hiyo sadaka, hiyo ndoa ya majini inaharibiwa kabisa, inavunjwa kabisa. Mahusiano ya mapepo hivi, wakimbie hao wanawake, wakimbie hao wazee, wakimbie hao viumbe. Wewe usikae nao, usikae nao, wasitumie tena maisha yako kuimarisha uchawi wao, wasitumie tena. Wewe kutoka nini? Wakati tunarejesha kwa huyu pia hata kwako. Unajua unasoma ibada kwamba leo kuna nini? Unatembea hapo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haya, pokea hela zako. Mume wako aliyeondoshwa mahali, tunarudisha kwenye position kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo